Арҭ аибашьра аветеранцәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны ахәышәтәырҭаҿ згәабзиара шьақәзыргылоу реиԥш иҟоуп есышықәса араҟа ахәышәтәра иахысуагьы. Аибашьра ианалага Џьота Барцыц еиԥхьхәыцра ҟамҵаӡакәа иԥсадгьыл ахьчараз абџьар даҵагылеит. Аибашьра адәаҿы иоуз ахәра ӷәӷәақәа аибашьра ашьҭахьтәи иԥсҭазаара анырра арҭеит, ицәыӡыз ишьапы иамоу ахьаа акыр даргәамҵуеит иахьагьы. Аиҳаб иҟаны снеит, ара аӡәы заҵәык дыҟан, даанханы, нас анаправлениегьы рызҭоз зегьы иҟаны саннеи, уара улабыкны, иҳәеит, иҵегьы аҭахыз зегьы сшьоит, ара иаҭахымкәа иҟаӡам, аха улабыкны убацәа ҳәа. Ҳа, зымцәа сыслабыскын, слабынкасыжьыз шәақь ааныскыло сцеит. Сиахьчаз, может быть, дысԥыхьашәар, саргьы сымхьышәашәа, уажәшьҭа сгәы шәны сыҟоуп, сҳәеит. Ирҳәоит, аамҭа зегьы ахәшәтәуеит ҳәа, аха уи ус шакәым агәра угоит, ахьаа зху аибашьцәа рыблақәа унырхыԥшылалак, аибашьра еилгеижьҭеи 23 шықәса шцахьоугьы хашҭра ақәым акгьы. Хашҭра рықәым зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аӡәгьы. Аибашьцәа рҳәоит, агәра шыргоз аиааира дара ишыртәхоз азы, избан акәзар, дара рганахь иҟан аиаша, урҭ ирыхьчон рыҩны, рыԥсадгьыл. Поддержка друзей была, которые приехали с Северного Кавказа, с Дагестана, все были. У нас был армянский батальон, но помимо ещё были другие ребята, добровольцы кое-кто. Одним словом, выжили, вот до сих пор радуемся, что остались живы, что-то можем рассказать. Аҟәа араион ахадареи араионтә еизара адепутатцәеи ашкол хәыҷқәеи ахәышәтәырҭа раҭаара аветеранцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба иажәақәа рыла, рныҟәара хықәкыс иамоу акоуп аибашьцәа аныҳәа рыдныҳәалара, уи анаҩсгьы изызҳауа аҿар рҭоурых дырдырра, афырхацәа гәымшәақәеи дареи реибардырра. 23 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи, абра ҩымш аанханы иҟоуп, аиааира мшду ҳаԥылоит. Абиԥарак 23 шықәса рыла абиԥарак ҳаҵагылахьеит. Убарҭгьы ирдыруазароуп, дара ргероицәа рдыруазароуп, дара рфырхацәа рдыруазароуп. Убри аҟынтә абри ҵак ду амоуп ҳәа иԥхьаӡаны ахәыҷқәагьы алархәны иахьа абра ҳарзааит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, уажәадагь арахь иаахьеит, ирҳәоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, афырхацәа дара рзыҳәан иҿырԥшыган ишыҟоу. Иахьа ҳара абрахь ҳааит, аибашьцәа аветеранцәа ирыдаҳныҳәаларц азын, иҭабуп ираҳҳәарц аиааира иаҳзааргаз, дара еибашьон ҳара аҭынч ԥсҭазаара иҳауарц азын. Убри азын ҳара ҳуалуп абрахь ҳааир, иҭабуп ҳара ҳҳәар, абри аиааира ҳзаарызгаз. Ари ахәышәтәырҭаҿ згәабзиара шьақәзыргылоу дреиуоуп агәымшәаразы амедал занашьоу Рудик Адиқәа. Иара иашьеиҳаб Иван марттәи ажәылараан хабарда дыбжьаӡит, уажә ааигәоуп иара иԥсыжырҭа ахьыҟоу анышьақәыргылаз. Милаҭла иубыху Адиқәа аишьцәа иит, иааӡеит Аԥсны. Аибашьра ианалага, аӡәк еиԥш аӷа иҿагылеит Аԥсны ахьчараз. Усҟан Рудик Адиқәа ихыҵуан 27 шықәса. Аибашьра ашьҭахьгьы уи акыраамҭа Гал инаигӡон иуалԥшьа. Я был командир взвода. Вот. Я оттуда и пошла, и поехала. Духом себе не давал подавать, короче, что я тоже когда-то меня убьют, но всё ж таки я шёл, среди ребят он был, среди, что мы кушали, что, короче, если я не помогал бы, короче, не одевал бы, не обувал бы, каждый свой взвод и был заинтересован, что они всегда с нами. Аибашьра аветеранцәеи асасцәеи ирзырхиаз аишәа анаҩсгьы акраамҭа имеимбӡеит. Ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инагӡан аибашьра иалиааз ашәақәа. Иазгәаҭатәуп ари ареабилитациатә центр аҿы уажәы 25-ҩык ахәышәтәра ишахысуа. Зынӡа араҟа 50-ҩык рыдкыларазы алшарақәа ыҟоуп. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.